Kulturu TV, Alston Sanayong is signing in. En vandaag zijn we in de stad waar we een gesprek zullen hebben met Dodo. Ja, Dada is even niet aanwezig, maar is afwacht doen banu de if Dada no de, dan we zitten naar Dodo. If Dodo no de, we zitten naar Dada. En wanneer ze weer bijeen zijn, of wanneer de maanden samen, dan weet ik gezamenlijke aflevering. We gaan met Dodo praten. Vandaag hebben we hier in de stad de demonstratie gehad van de Indianen. En wanneer het gaat om de eenheid, trust me, dan zou ik zeggen dat de enige bevolkingsgroep echt aba eenheid. De Mambondrukonawang zijn de Indianen. Ze zijn de eerste bewoners van ons land, de inheemse. Maar wat we zien, Ushi Atori Samsana Pikin Sarong. Ja, en Asane draait om grondrechten gebeuren. Ja, als het ware, kortom, het gaat erom. De Ingi event hier, uw grondrechtengebied Asan moest de afgebaken. De man om kon in uw gebied dat de man kon die concessie uit naar de tori dat die. En ook meer nog, mocht het zijn dat buiten een gebied dat die een concessie geven uit, dan is het vanzelfsprekend dat eigenlijk de man in de omliggende gebieden vinden Marokko ook te voldoen, met name de Indianen. Ja, want we weten, onze Indiaanse, onze inheemse, de maar in Libië voor meti, eigenlijk go yagi, hè? De maar go jagen, ze gaan jagen in het bos. En dat betekent eigenlijk, if je die concessie uit, wan kon niet bij 1 kilometer, maar ik weet 2 kilometer verder. Maar meer nog, te de man go yagi, de man go onti, komt dat in zo, ik zo usabatal a onti, dat wan taki dan, zo lees je de mij go met nanga bigigong, sa ehorwachti de concessie. En dat heeft allemaal, ja, een situatie gebracht hier in Suriname onder de Indianen en de regering. En wanneer ik zeg de regering, dan is het de oppositie en de coalitie. En hoe actie dat we stellen, want we vragen dat van welke famashi a situatie die Dodo, sorry, van amashi a situatie die voor de inheemse brada voor UNU. So, Dodo, welkom in ons gesprek. Dodo, je hebt ook gezien dat de Indianen, sorry, want ik de Indianen, de Indianen, Psajaso, isabi de man Bondrukonawang, isabi toch, Fayushi, a model dat hij. Alvast goeiemorgen Nederland, Suriname, alla den keto, alla prespes, blakas ma eta ingis ma eta heersranang, goeiemorgen. Aha, een vraag naar familie van de Ingi. Ik vind het bon van de man kort op straat, want de mij rustig toen ze dat de meisje legt de man op de. Toch? Maar bon van de man kan straat. Wie is de man aan tap om een presigi? De man aan tap presigi de Ingi. Ik kom met de Ingi ja. Van de man tap herplein de Ingi na disrespect. De man is na plespekigis, maar mi besoro om een leesig ba. De man is no volk sa na respecti. Dan mek Blakama motake, itak Ingi san maar mi moestak disposito Blakama nom stem die de man dis mor. Plus Ingi nom stem die de man dis no do next gi you. Next de man no do gi you. Isi sa de man do anga de Ingi, ala de Ingi kwa straat. De Ingi sorry tak na de abakondre. Ano sari, de Blakama bem ondersteun de Ingi to. Volgende liste de Ingi kastat, ala Blakamang musko na de Ingi ontvangen lekisma doen konja. Respecti de man. Respecti de man. De map leti, ala mala bem kastrati, ala den baby, ala mala gos don dape wa her, mek den srib dape wa her mong, pesa assemblee. De man nou encore vergaderen ta, sribi dape, mek den sitak akonder na UNU. Den anof ja, den na contractarbeiders, met taken baka, den na contractor, na di Blakama dong, mek Blakama hoor den ja lekisma. En luku sami Blakama tide, luk sa den contractor a voordeel moro wan Blakama nanga wa Ingi ina kondre ja. Den contractor a voordeel moro wan Blakama moro wa Ingi sa aba kondre ja. Den map leti so Blakama mus handel tu u alamala mus kawang. Un kawa mek de man dis guade osogos dong. Mek de man go prantomati, mek de man go kweki den kau baka. Un sen de man go oso isi wa me barung. Mek de mas don tu laatste jari furu. Mek ade de tu laatste jari sa de mes dong. Mek de man fitters ta afu unusani na unusani. Mek de man klauw fitters ta afu fus de san fu unu. No mek de man tek san af unuf den kotronf den. Ja. En Dodo, admisitak ti de ina kwantra loksu na de Ingi loksu ina kiti. Ja,
Ja, ingeluk zo nou, het staat je goed. Dodo, van je vindt een model, want eigenlijk je kaart is zo'n beetje angbatak uit de man kon vergaderen. En tot mijn verbazing of tot de samenleving, verbazing voor de samenleving, nou kon je tak boy. Bijna 20 leden is het ook, om een leden voor, kom dat 20, maar een aantal leden voor AVHP. De man ook kon, voor een grondrechten vraagstuk. Ook kon, de maakt die toch dat de mensen lekker konden afdenken. Dat is wat de man nodig. De man want grondconversie fossie. De man kies grondconversie. De man zegt alle den grond blakke man nga ingi. 10 dusu nga 18 dusu euro. Dan fos de man ook in een vergadering voor grond. Wat ik had? Ja, grondrechtenbeleid. Grondrechten. Dat maakt de man ook weer. De man want grondconversie fossie. Ja. De man voeren kondre money a Bogota, dat de man silek de kan maken en breken. Dat met de man ook, hem lukken de vergadering. Maar je ziet dat een disrespect comité in Hims. Disrespect comité als er een volk, de mensen roepen de na baas van kondre, om ik de trombaas. Maar na 2 jaar baas no moyo de. 2 jaar baas no moyo de. Dat maakt me tegen deze man, meneer B. Pot kistensel met handels, maar de man moest snel mogelijk zo de mochara kondre kon probleem. De mocha oorlog kon na kondre siste oorlog sa de mij begin met voeren. Na de man de ingi apleti. You no kan kies grondconversie, dat misan. Ik commit media dat you want grondconversie, dat de niet. Dat maakt de man ook weer. U arke me boon samen taki de man ook kon. Omdat de man blakke man ons nog steunen de man voor den grond, dat maakt de man kon de ingi doen. En mi de ingi leti. En de sawan tegen ingi make de man kon koti udu moro show kafo. To make de man op de samiri let na tapsei. Ingi no make de man kon dape de man na next dape. If you go na Saramaka wa suti kiri. Ou sutu kiri so de man de man op sis malek voorman. Omdat de mij furu. Dat alles maar naar voor de man. Alles maar. Luko, je kunt alle udo tapse. Ino op een samiri dape. De man na bon score. Maar na de planga je teke bou om een sani na. De man apleti. De man apleti. Mi otan takewi suma otak me tak dono san, me tak dono sani. Daar mek de man kon na vergaderen. Is de man grondconversie. De man bij den grond low money. Dat de man zegt om met dusu euro giden blakke man. Blakke man san brodo fadon tap grond na presief tang. Maar de man to man rikau ama waher flikveld. Dat de man na papier af den presenteren. De man slap tak de na papier af den presi. En de man tek den serie. Want de man greedy. Na moro heb zuchtig volk op pot amakti. Amoro heb zuchtig volk op pot na makti. Denk tak de man jepung. U kan figon back de man no jepung. De man do. De moet trekken alles aan voor lantiko in den boezem, voor de kan straf you. Blakama dong, met takanga biggie back, blakama dong, nooit more in stem die wan. De man kan tak mina warases, inom stem die de man. A man no do next gi jou, maar buit je uit. De man op buit je mars uit. Inom man yang, je ziet bata, look een foto. Je ziet wat imarei wagi moro gaat. Imarei moro. Iemand bij je moro, iemand je op tijd moro. De beest dit op buiten uit. Sommige kaart de maar beesten. De maar buiten uit. En van je luku atori voor minister die noutra Forswijk. Eigenlijk in de naam van Tori bekongi takere de concessie gi uit tijdens de regering Bouterse. Je sabi toch? En Manu Bouterse no de ande mahmoro en een nieuw president beloofd takere de concessies dat hij wordt trek de ma in maar tot a verbazing is toch dat u kon shitak na juist amangi opdracht. Toch tak zij rekenen sa verlengde concessie. Fayeshi a model dat die jongen. Amanda na so nonsense aan mij tak. Aman be wan kon voer afvallen ge vrouw. Aman be wan kon op man vrouw. Da man kordesma. Mek desma luke fa mo do wan san 3 jaar des dong bata. I denk de mo do san in wan 2 jaar dis. Next de man do. Aman kiss you. Aman kiss you. Aman kiss black man. En voor die kies den blakke man, dat je fight dat toe. Je moet zo met zijn zijn nakon. Plus wat voor jou. No one blakke man is stem die den beesten dit morgen. Ramdin, Matura, Gayadin. De beesten, a beest voor
A saka sero koda ooi a takru ati man blaka mo ay naf opo. Go stem gide sot hogri man ino si mamay kodrak amana rawan. Amano sirganes mo rawan. Ya debrief den. Isa go stem gide debrief den kirip ching. Met den pinay. Isi una mabay san moro to umanyang bong. Dor de ma kori tak bauta no bong. Look at de man bong. Deriari de mas dong ba. Isi dem bau wan skoro. Isi dem tap me kon pasi. Next dem no do. Dem ko om start oli. So start oli, so oli dem fura oli tu. Isi dem fur ala udu. Den man fura go to so bon. Ma tok de misi dem me pasi go fura go. De ingi apleti. De ingi na mina de ingi me tapa pasi. Me tapa pasi me port. Me kisi tak akonder na uno. You na fefi ya, you na want toevallig president. Is een toeval. Nou, je bent een toevallige president. Dus man, lau na de ede voor kostem gimoro. Ik kan dus zeggen, wani. Misap tak misig waka ala o se gides ma 100 SRD. Want ina wan gides ma money. If ibe wan gides bigis ma money, ina bo mek des ma ko registreer. Ibo gi ala des ma 800. Ala des ma ibo ga 800 ma om. Dat ima fura money. De voor desma onder druk is op afuno kon adara de rest of de funo. So de man is edra kon. Man, bless de man make me kama fa blaka mastem gide sanewa barnam tapu. Ja, sanewa barnam tapu do horis refi if is snap dat se ya. Dodo, ma fayushi a model ook toe. Fayushi de man kan chawang wan oplossing wan kinki ko inatori disi. Sa you fin a president mus do. Amam trekala de concessie in kung baka behandela wet sana you meaning. Ama no ma do next. Ama suku ama kores ma baka voor de zoveelste keer. Want sama moest doen no de im trekken à la concessie. En plus, mina ma verstaan. Dat ben af de sma. Dat ben af de inji. You are of ja. De wet ma tjai controle ja lekwa last junu. Lekwa pati. En nyam à la sei. U want vrijheid toe. U want no sani uno want ma bepaal voor slaaf voor money. Mina want no truth and no so in black man slaaf voor money. Van de ja. Mina sab giren tra black man. Mi. No mus kont pote fitters. No kon storen schrijf na black man money. De man no slaaf. De man na contract arbeider. Black man dong. En mi be de inaten dat mi bo constant voor die de man contract bek ba voor den goe. Maar black man no do dat die black man lop horis ma lekisma. Dat de schrijf is maar dat os straf you mars. Des ma dati is if adem bakra pinay mars. I go stem di den de mij fi schrijf lek bakra. I mere fast. Attack rupesi tingi mo for man. Tingi mo for man. Black man e potis gonta go to sturu da je kon. At palang moet pay van 20 days. Wie furu. Hij had me toch. En van minister toch. Wie is ja takrumani ja wisati mate a volk poti da pim kodraki trafasi. In kodraki na volk potju da pim ne kos boy beleden ho so tukka. Dat o taki da je taki we moeten de bak. En suma na you potu in de bak. Wa furman. Wa furman kan pot wan kreati malek mi in de bak in. Mi nooit no fast was masanet. Da you dis boy fura kondre. Bankruta kondre. Openlijk. En met sandal de potis, maar ik alle de oma voel de def angry. De ko tegen me dat ik moet de bak in. Ik moet de bak in. Jij a pina sa je pina volk. Dat ik verdien in a kondre jama. Dat a volk dong. A volk is jullie gevaarlijk man. De man a voorman. De man is inomanyang. Im luku me herhaling ala programma baka. De man inomanyang. Wees ze af. Mek des do laatste 2 jaar. Mek de fitters. Luku mo kade de NPS. PAP. KTPI. NDP. Mek de fitters te afvoesteren dan sani. Yo pina. Je gaat pinaren. Zolang je draait de man. Yo pina. Do voer je, do keer je op chin, do keer je gram chin, do mishandel je in oma pai datra. Tegen na aset na leken huisje, je gaat doodgaan. De man ga atoso na sranang. De mij voer je belaste money go free go dona atoso na trakonder. Dat imak sabi.
te you wani, ika si de sot saka libisma dis leki gado de go stem gi den baka. Enough. Ina creëer wan nieuw sani. Da yo si sau sango unu. Wan nonu de alamale de im look pa NPS saka. NPS dong a saka blakama partij NPS dong nanga dema teken ala kruktu. Kruktu. Want so politicus dan. Politicus na le kwan kerke man. Dat saka maniri. Dus dong. Des manga yaba partij. Unu drie yaba partij. President, vice-president, maar mijn berdongi, je go kruk toch mee op mijn eigen partij voor te kassan over. Zo demande. Mensen straf de man. Ik look zijn NPS als don teken IMF, de man go IMF. Als don do alla kruk to nanga de man da harik moto, da e priwa help as attack you black man sana ma don, una verstang, yo go sten yo gang, ab 3 zetel ta. Da harik moto denk tako ab 10 zetel na do kon pinay mars baka. O kon di sout fisi baka. O kon di kroy waji baka. O kon ga kapten wan machine baka da herdor pu stem gen da you no manyang. O kon ja basha wan gon baka na dor pu lek fo stem lek fabe gwendi da you no manyang. Dat me sorung. De man disi una denk tak de man disi so tako deze man deze beest kom no tak man. Dat is straf me. Ja. No. Beesten zijn bullshit creators. They no go do next give you. Sa de ma a big guy de man unu de na oli. De ma take a boxie de no make geen moer thing. A go to geen moer. A sta kas nap no wa money a kas. Alasan de ma plunder. De ma plunder a kondre. Pot den go do na trakonda de ma kos door pre-leider gonja. De mij kost nog pre-leider die amasa tak ide afhankelijk van. En mi kan tegen ta saka via pegwe. A saka pate via pe tagwe. Afu pa money kontre money zeker. A ole komoro di a olo sabouta diki e komoro di pi. En de no do next de no bo wan score ook a figeng. De no make wan passie ka figi back. Next de man do. De man ekri next. Inu ka wadu ta batera we waka, ta plastic we waka, ta Oké, de horis revi. Toch, maar de FIB apang boodschap komide inheemse bradafunu. Isabi toch de inheemse bradafunu sa eigenlijk effeta fetita kere uno wan asam sana pikin sarom sa ook toe in de tradorpu. Maar ook toe des maar in binnenland toch, want ano so ingiwa etandrape ook toe Afro-Surinamers. Isabi sabo de aboskopu gidens madisi. Aboskopu sam ab nanga de ingi nanga juka setay na busi samaskite nyang. Sine kenyang ina wande mano bobo bun skorogi so ma de mai fur de udufi so ma de mai furi udu so ma de mai furi go to de mano bobo bun skorogi de mana furmang ala male strip ta makti ala male wan leider ne daarom a boskopu sam abjunu un akabit funu to no mek de man kotwan bon srefinin no mek de man kotwan bon ini kombidi de ano de man pranden bon plus wis de man kot ala den bon afo le kotan pinale ko alata ino a wan datra oso ino bo wan skora tapsegi isi wan skora tapse isa ome million de ingi de wel furu so mama korak tap mi mina trobi mina on blakama me taki blakama nanga des masa ye pundo kontanja nanga ilek de Hollander, van de Hollander pinogram, maar zo de man wan doen to maar de man doen dat wat moderne fasi. En unu blaka man, trus wan finga gide, zo de man tak a kondre na unu nanga de ingi ontvangen doen konja, ondersteun de ingi, mek a saka via pe snel, mek a mek pressie. Het 2 jaar, look wat de man doen asade. Next de man, isa sare man doen na laatste 2 jaar, is de man begin by big gis ma 800. Na de eigen money sa de voorview de jibaka. Na de money sa de benadeel ching, de kinderbijslag, de belasting sa de furu. Omdat de want tam actief voor fura ole money, dat dogi 800. Ze ga je reis geven, dogi grong, dogi furus ma grong sre fugi fi lip de tam actief de fura kondre kapot tagro. Maar jullie kabla kama in nanga alatanga kalakanga mira yotena. So next ino abi. De base disi. Vanaf de man ko yeshiwa alata moro. Yeshiwa alata iloni osomoro. Man kroy mosref ne fadagro. De dat taki, de base disi, de kir ala de alata. Ala de mois. Maar si do kir yuto,
In luko men bigis mij van Claudia. Angerina, angretje dus maar 1200 golo. 1200 golo je give me grandma. Hermung. Dat van mijn kari, you na wan saka. You na wan saka, want isa bom bom. Tak wan saka alesi na 1000 golo. En de bikkel, de oma afgesenete, de bikkel a vrouw na ngaptidaiga. Maar 1200 golo. 1200 golo. Dat juist dan is weer bij pre-leider in a kondre fura her kondre monigi wan ptimeisje. Want ptimeisje is don tapu e de nono den srana. Wan ptimeisje. Wan ptimeisje a kondre koin wan moro bigi olo. Wan moro bigi gotro en anok moto. Luko 2 jaar toch mensen. Unom step mina troba. De man blakka man. Inom stem gi de man. Wis de man pot so blakka man ta paleis. No stem gi de man. No stem di de man. Isi pa de mij bal vals money de tapastrat. Zo mij meke. De man wat heb zuchtig. Dat de mij beschuldig. Uno. Vals money. Blakka man na voor vreed. Dat man al een machine mek vals money. Na de man edwing. Na de man. De man tas money sa de man roof akondre. Cocaïne money. Alla soort money de mij show gi de matif de kasranda. Zo hoe kan ta makti. Blakka man. Omus pour de man is for salati. Pour de man for salati. Pour de man. Isi no man pour de man morete 2 jaar ito. Dan for so pour de man. De man no mak fen no one blakka man no mak stem jide. So tapadek na nga afjankoi. Of na forukoi. Of na van nonsense maning. 100%. En zo heb je het gehoord hier van Dodo. Een beetje verhit. Maar ja, we kunnen dit begrijpen. Het is de situatie hier in Suriname. Wij brachten het verslag voor u vanuit hier de stad waar Dodo zoals altijd een beetje driftig zijn mening naar voren heeft gebracht. Alston Sanayong is signing out. Dag Holland, ik wil daar komen, want ik pinaar hier als een raad. Wambari teana, wogo luku na kulturu TV. Tam sabaka gang, pe Canada pe wang, yeah. Tijd voor het nieuws, go look op je nieuws. Kulturu nyusu, pas de vastrat is respuntu. Unde baniu, sadef arkina nieuw. Kulturu nyusu, pas de vastrat is respuntu. Suriname zo'n hele clan, maar go dep die hele kwan. Weshi, alas my sari, alas my bari, ma efu bondru kwawang. Tak wesre kama masranang, beno wan soma, no abif kwari, no abif sari. Yeah, baya kriyo ya fans of shini, esha ida.